K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Sa' jun li kutan yo chi tijok li Jesus sa' jun li na'ajej, ut naq kiraqe'k chaq, jun reheb' li xtzolom kixye re: Qaawa', tzolo chi tijok jo' naq laj Jwan kixtzoleb' li xtzolom. Li Jesus kixye reheb': Naq textijoq, cheye chi jo'ka'in: At qaYuwa', santob'resinb'il taxaq laak'ab'a', chichalq ta laanimajwal awab'ejihom. Chak'e qe wulaj wulaj li qawa re li junjunq chi kutan, ut chakuy chasach li qamaak, xb'aan naq laa'o ajwi' naqakuyeb' xmaak chixjunileb' li neke'maakob'k chiqu. Ut moohaakanab' ta chi t'ane'k sa' li aaleek. Kixye ajwi' reheb': Wi junaq eere laa'ex wank jun ramiiw ut taawulaq ta rik'in tuqtu q'oqyink chi xyeeb'al: «Wamiiw, injalaq oxib'aq aawa, xb'aan naq jun wamiiw li wank chiru xb'e xol'okaq wik'in ut maak'a' k'aru tinsi re». Ut a'an taachaq'oq chaq sa' li kab'l ut tixye: «Minaach'i'ch'i'i, ak tz'aptz'o li kab'l, ak xinyoklaak wochb'eeneb' linkok'al, moko tinruuq ta tinwakliiq chi xk'eeb'al aawe». Ninye eere: ink'a' taawakliiq chi xk'eeb'al re rik'in naq ramiiw, taawakliiq b'an rik'in naq tixkanab' xch'i'ch'i'inkil, ut tixk'e re jo'nimal taaraj ru. Jo'kan naq ninye eere: chextz'aamanq ut k'eek'ooq eere, chexsik'oq ut teetaw, chexb'oqoq chire li kab'l ut tehe'q cheru. Xb'aan naq chixjunil li natz'aamank nak'uluk, li nasik'ok natawok, ut li nab'oqok chire kab'l natehe'k chiru. Ma wank tab'i' junaq yuwa'b'ej sa' eeyanq, wi li ralal tixpatz' junaq xkar, tixk'e raj junaq k'anti' cho'q reeqaj li kar? Ut wi tixpatz' junaq xmol, ma aj xook' tab'i' tixk'e re? Jo'kan utan, wi laa'ex li moko chaab'ilex ta nekenaw xk'eeb'al li chaab'il simaatan reheb' leeralal eek'ajol, ma toja' ta chik li choxahil Yuwa'b'ej ink'a' tixk'e li Santil Musiq'ej reheb' li te'xtz'aama chiru? Raatin li Qaawa'. At Qayuwa' li wankat sa' choxa, santob'resinb'il taxaq laak'ab'a', chichalq ta laanimajwal awab'ejihom, chi'uxq ta laawajom a'in sa' ruuchich'och' jo' sa' choxa. Chak'e taqeho li qawa re rajlal kutan ut chakuy chasach ta li qamaak jo' laa'o xqakuyeb' xmaak li xe'maakob'k chiqu. Ut mookanab' chi t'ane'k sa' li aaleek. Choohaakol b'an chiru li maa'us. Aawe li awab'ejink, at Qaawa', aawe.